Интаын тыр ӧдӧн лӧсьӧдӧны ӧкмысӧд школа. Кольӧм во коймӧд номера гимназия да ӧкмысӧд школа ӧтувтчисны. И сентябрь медводдза лунӧ велӧдчысьяс воасны выльмӧдӧм стрӧйбаӧ. Ставнас 28 класс. Паськыдджыка висьталас менам уджъёрт. Содтӧд велӧдчысьясӧс примитӧм кежлӧ школаын бура дасьтысьӧны. Вежлалісны кабинетъяс, мед бурджыка ставнысӧ меститны. Весиг содтӧд классъяс артмис восьтыны. У нас получается весь первый этаж, начальное звено. Миян медводдза судта ставнас лоӧ начальнӧй школалы. Лэдзим став классӧ татчӧ, мед мӧд судтасӧ верстьӧяс лӧсьӧдны. Дзоньтасян уджъяс донъяліс велӧдӧм министрӧс вежысь Руслан Ибрагимов. Сійӧ воліс карӧ, мед видзӧдлыны, кыдзи пӧртсьӧны олӧмӧ республика да федерацияса проектъяс. В рамках подготовки образовательных организаций к новому учебному году. Выль велӧдчан во кежлӧ дасьтысьӧм подулын ми донъялам медводз сійӧ объектъяс, кӧні пӧртсьӧны олӧмӧ гырысь проектъяс. И донъялам тайӧс ӧтвылысь карса администрация петкӧдлысьяскӧд. Вӧлім таӧдз некымын гимназияын, а ӧні тайӧ велӧдчанінлӧн воис черӧд. Гимназияын кутасны велӧдчыны 700 кага. Тайӧ ёна унджык, мый водзын вермис меститны школа. Но та вылӧ видзӧдтӧг велӧдчыны кутасны ӧти смена, мӧдсӧ оз котыртны. А ичӧт классъяслы ставнас юкасны медводдза судта. Весиг вермисны лӧсьӧдны торъя зал, кӧні позяс нуӧдны хореография урокъяс. Буквально большое помещение пустовало здесь большую часть времени. Вот. Закупили такие перегородку мягкую на металлическом каркасе, то есть она закрывается, звукоизоляцию 37 децибел, ну, то есть закрылись, и можно там... Вход будет там? Нет, вход будет здесь, отсюда, да, сюда. Там кладовка, ну, как для... Я так понимаю, это еще задвижками не... Вот они лежат, купленные, вон пакеты. 233 килограмма. Ремонтлӧн доныс пӧшти 4 миллион шайт. Сьӧмыс воӧ уджъяс вылӧ регионса бюджетысь, но унджыкыс век жӧ муниципалитетлӧн. Татьяна Супряткина, «Юрган» телеканал, Инта.